Selamat siang dari Dusun Wehai, Desa Kapitan Mio, mengabarkan tentang dampak dari hujan deras dan angin kencang yang terjadi pada hari Senin tanggal 20 Desember 2021. Respon cepat dari Kepala Desa Kapitan Mio dan Bapak Kapolsek Lain Manen beserta Babinsa dari TNI bersama Babinpol bersama masyarakat bergotong royong memperbaiki rumah kediaman, rumah tempat tinggal milik Bapak Arnoldus di Dusun Wehai, Desa Kapitan Mio.